Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ ท่านใดที่เป็นม้าเร็วนะครับ ช่วยขอ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. มันร้อนมากเลย Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ เดินอ้อมไปนะ เดินทำไม ตรงนั้นมันจะครบสี่มุมอะนะ Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke naṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. โยมจะถวายปัจจัยทั้ง 19 ที่นั่งโปรดนะครับ ก็ขอให้ท่านอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าวันนี้ญาติโยมตั้งใจถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้า พระคุณนั่งโปรดนะครับ ไม่ได้ทีฐานเลย คือสายสิญจน์มันหมดแล้ว นี่พระไม่เต็มของแล้ว โยมดึงได้สายสิญจน์อะไรนะ ดึงเอาเลยโยม มันเป็นเงื่อน มันเป็นอยู่ ดึงออกมันก็จะหลุด